Хамсават байы дулу баз билеге тоху сурган нугар көннеру егерін выпискатын берер болулар. Оны тағынан рек палатаға қая бағар документу отырырға анал нөмірдәк уинден саңа көрін документ берілдер. Онын көрін түрі бүрін оғылдар. Бұл саңғатыгар Хамсават байы дулу сударыстывыны регистрациялағын тоғынан 210 ақсыз нөмірдәк федеральный сокон олыққа кербіте. Онын Хамсават байы дулу кадастырын учета онына бас били бірабын сударыстывыны регистрациялағын сулус паты қолбоғын бір келім сударыстывыны реестрі болла. Бір келім сударыстывыны реестрігі кербіт Хамсават байы дулу тоғыны сведенелары 210 ақсыз нөмірдәк федеральный сокон 612 статиянан олығырын берілдер. Хамсават байы дулу сведенетін сударыстывыны үрдікі блас органдары олар түгендергер. Саяпкаға салайчы әбетер, кіне солбиячыта или баттыра оны бешет урара ирденер. Саяпкаға Хамсават байдол кадастровай нөмері толыра адырыға көрдінілер сведене көрінге қайдақ бұғылақтығылықтаға онына саяпка түхерәтчі паспорын данайдырын ұйара бұлгучылақ. Бір келім сударсыны реестрге кербі сведенелері кім бағар ұлар бұрақтақ, олғынан баран сұрық сведенелер анал федеральны соқылынан қачықтақтыр. Ол күрдің кейеға ұрут әбітер білімге кемге бар, баз білер бұрақтақ Хамсават байы дола, кейі суытынан қачықтан баз білер Хамсават байы дола кертердер. Манна анал сударсында соқылынға олығырын берілдіп документтар бар болықтырынады. Бұл саңа тақсы бұд берекейінен документ оңыттыр әкел біткейі. Уйын нөмерін ұлан баран бейді түлі бір ұрыр кеқтынар. Бұ документы соқ түлі бір аспат. Адрес запрос өрекелі, паспортные данные, подпись тұрады. Запросы оңырыр күтір уйын берілдер. Уйын ден болан унификальный идентификатор начисления ден. Ол сүйірбе, әбетір сүйірбе 5 чығылақ олар. Ол запрос көрдір күтір обязательно уйынан түліқті ақыт. Оны уйынан түлі әбі болаққытына ол запрос ағылды бат. Уйыны болағына запрос оңырын барын әтті күн егер түліқті ақыт. Атыласпы және баз білеге сұруттырар болаққа свидетельство берелерді. Онтон білеген бұйынғыттан сағалан аңардас выпискіні әрі берер болмұттар. Бұ үрек палатаға тоқ документ оңыттырырға, манны күрдің өчірікке, турбаққа әйгер дәттен 32-15-59 тен нөмірінен сұруттыры қытын сөп, әбәттері әлбәқ оның үрір кейін нөңі әме керек қасы. Алей Кулесе, Владимир Тойырскай, Сақат Левенте, Джекускай.